Сықәрахь сышнеихьоугьы макьана снапы иҩуеит, иҳәалон ашәҟәыҩҩы Владимир Басариа. Ароманқәа раԥҵараан жәала асахьа ҭихуан, аповестьқәа рыҩраан имарианы ацәаҳәақәа еибиҭон, ажәабжьқәа рызхәыцраан хшыҩ ҳаракыла дазнеиуан. Урҭ зегьы аԥхьаҩцәа иахьырбоз ишәҟәқәа рҿы мацара акәӡамызт. Аԥсны ҟаԥшьшьала Ашара амцабз, Еҵәаџьаа, Советская Абхазия реиԥш иҟаз ажурналқәеи агазеҭқәеи рҿгьы иркьыԥхьуан. Владимир Константин-иԥа, шәара шәгәы иҭаӡами акомпиутер ахь аиасра, акьыԥхьгьы ахь аиасра? Ус напыла аҩыраны ауп шәара ишшәыцааиуа. Ну, сара ԥыхьагьы машьынкала скьыԥхьуан, аха снатәаны ажәабжь машьынкала скьыԥхьыр сҭахӡам. Компиутерлагьы скьыԥхьыр сҭахӡам, избан акәзар, ари асахьаркыратә ҩымҭа убри хәыҷык ибжьнахуашәа сгәы иабоит. Напыла уануҩуа иаҳа иуҭаху, иаҳа иуҳәо, ишуҭаху иурԥшӡо абас. Иазгәаҭатәуп Владимир Басариа ирҿиамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу ахәыҷқәа рзы иаԥиҵахьаз ажәабжьқәеи апиесақәеи. Урҭ аԥхьаҩцәа ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иазааигәоуп. Амшәҳәыс кьанџьа, Чабрак аршә ашәҟәқәа шәрыԥхьахьазар, уи ус шакәу агәра шәгоит. Владимир Басариа иҳәалон, ахәыҷқәа рыҩныҵҟатәи рдунеи сзааигәазшәа збоит ҳәа. Ахәыҷқәа ирызку ажәабжьқәа шәкраҟара сымоуп. Избан, ахәыҷқәа срылатәан, уажәы смоҭа хылҵқәагьы ихәыҷқәоуп урҭ. Урҭ ыҟоуп, уанӡа стәқәа анхәыҷқәаз инаркны уи ахәыҷқәа рԥсихологиа хәыҷык исҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Владимир Басариа ирҿиараҿы аҭыԥ ду ааннакылоит аибашьра атема. Ак зҩында ҳәа санаатәалак схы иҭагьежьуа иҭало аибашьра ауп ҳәа иҳәалон ашәҟәыҩҩы. Иҩымҭақәа Аԥсны жәлар ирызкны ицәажәон, дызнысыз амҩацәгьа дахцәажәауан, афырхаҵареи агәаӷьреи ирыдҳәаланы адраматә ҩымҭақәа аԥиҵон. Аибашьра темала мацара 11 шәҟәы ҭижьхьан. Зынӡа 20 инреиҳаны аҩымҭақәа дравторын. Адраматә ҩымҭақәа баша дрызҿлымҳамызт, аибашьра ицәалаӡеит ицгәакьаз ауаа. Ҳажәлар даара игәаҟхьоу жәларуп. Даара игәаҟхьеит ажәытә аахыс. Аха зегь акоуп, ҳажәлар гәыла-ԥсыла иӷәӷәоуп даара. Даара иӷәӷәоуп азыҳәаноуп аибашьрагьы ҳзаиааиз. Аибашьраҟны ҳзаиааиз. Даара иӷәӷәоуп азыҳәаноуп иахьагьы абри еиԥш аҭагылазаашьа ҳауа изалагаз. Аха ахьыԥшымра ҳауит ҳәа уаҳа аангылара акгьы иаԥсахом. Ҳара Аԥсны иршәтә какаҷны иҟаҳҵароуп. Аԥсны зегь рыла иӷьацартә еиԥш, анхамҩоума, анҵымҩоума, ауаа рыԥсҭазаароума, рыбзазашьоума, Аԥсны ахьчаразоума, абарҭ зегьы ҟаҵатәны ҳаԥхьа ишьҭоуп, убри ибзианы иҟалартә еиԥш Анцәа иҟаиҵааит ҳәа абриоуп сара срықәныҳәарц исҭаху. Владимир Басариа шәҟәыҩҩык иаҳасабала ихаҭара ашьақәыргылара иацхрааит дшыхәыҷыз инаркны алитературахь изцәырҵыз абзиабара. Иара еснагь дрызҿлымҳан иаҳауаз ажәабжьқәа, дашьҭан урҭ ргәынкылара. Иахьа аԥсуа литература беиоуп Владимир Басариа иалеигалаз иҩымҭақәа рыла. Кәтол ақыҭа ииз Владимир акьыԥхь ашҟа дцәырҵуеит 50-тәи ашықәсқәа раан. Илитературатә хырхарҭа еиҳарак издиҳәалоз ажурнал «Алашара» акәын. Уи аҟны икьыԥхьхьан хпиесак. Абри ажәабжьгьы шәахәаԥшы, ианҵатәуп шәгәахәуазар ианышәҵарц абри сҭахуп. Ари ажурнал иахьа ҳаины ҳахьыҟоу, ари иԥшьоу ҭыԥуп, иԥшьоу хәышҭаароуп, аԥсуатә хәышҭаароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри азыҳәаны ауп лассы-лассгьы сзааиуа, лассы-лассгьы аиҿцәажәарақәа зҳамоу, са сҩымҭақәа лассы-ласс иахьыскьыԥхьуа. Иқыҭа ашкол аҿы А-класск даналга, дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә ҵараиурҭа, рҵаҩыс аус иухьан ашкол аҿы. Нас агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциахь диасуеит, зны алитературатә усзуҩыс, нас корреспондентс, уи нахыс амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа «Алашара» ашҟа аредактор еиҳабыс диасит, аамҭак азы аредактор хада инапынҵақәа наигӡон. Акы, абри «Ашьҭақәа» ҳәа ароман иаанарԥшуа абри аибашьра ҟалаанӡа Аԥснытәи ахҭысқәа роуп иаанарԥшуа, иаргьы хәыҷык сара сгәы зыбылуа, иаҳа сгәы зыбылуа иҟоуп, уи акы. 2006 шықәса азыҳәан иҭсыжьыз ари иануп сдраматә ҩымҭақәа бжьба, иаповестқәаки. Абарҭгьы, абарҭ адраматә ҩымҭақәа бзиа избақәо роуп. Владимир Басариа ажәабжьқәеи аповестқәеи раԥҵара изааигәаны ибон, иҵәаџьа анылаҟәуа, анаҟә анхыҵуа, ашьҭақәа, аԥсҭҳәа еиқәаҵәеи ажәҩан ҵлашеи уҳәа иара авторс дрыман. 15 повесть, 13 пиеса, ԥшь-романк, ажәабжьқәа, абарҭ зегьы раԥҵараҿы Владимир Басариа аџьабаа ду ибеит, хымԥада урҭ зегьы дрыхӡыӡаауан. Ажәабжьқәа рҿы ралаԥшра аибашьра ашьҭахьгьы схы иҭагьежьуаз абри аибашьра атема акәын. Убри азыҳәан ирацәаны ажәабжьқәа зҩит, искьыԥхьит, аповестқәа зҩит, искьыԥхьит, ари зҩит, искьыԥхьит. Убри еиҳа исыцааиуа иоуп сара аибашьра ашьҭахь шықәсыкгьы сгәы иаҭахны сымччаӡеит. Избанда, ирацәаҩны исыцәҭахеит, амала сыҷкәын деибганы дцоит. Апублицист Владимир Басариа акьыԥхь збахьоу ишәҟәқәа зегьы рыхцәажәара иаԥсоуп, дыԥхьаӡоуп ҳаԥсуа литератураҿы зышьҭамҭа ӷәӷәа анызҵаз ҳәа. Иара иқәрахь дышнеихьазгьы дахыццакуамызт акалам ашьҭаҵара. Уи аҩыза алшара имазҭгьы илахьынҵа асааҭқәа иҵегь ԥхьаҟа иргьежьырын, аха шықәсқәак раԥхьа идунеи иԥсахит. Ԥхынҷкәын 5 рзы 90 шықәса ихыҵраны дыҟан. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.